Дьэ Республика баһылыга Егор Афанасьевич Борисов үлэлээбит кэмнэригэр сөптөөхтүк үлэлээн кэллэ. Курдук кини тыа сирин сайыннарыыга саха омук инники кэскилигэр олох туруулаһан үлэлээтэ. Ону биһи манныктан көрөбүт, тыа сиригэр урут хаһан даҕаны чааһынай олорор дьиэлэри ититэр систиэмэ киллэриллибэтэҕин киллэрэн дьон наһаа абыраннылар уонна экология өттүнэн эмиэ улахан тупсарыы таҕыста дии саныыбын. Ити таһынан бу кэлиҥҥи бириэмэ кэлиҥҥи бириэмэлэргэ бэйэтэ тыа сирин бөһүөлэктэрин тупсарыыга үп-харчы көрөн эмиэ сэргэхсийии биир суол көрүҥүн киллэрдэ. Итини таһынан тыа сиригэр олорор крестьянскай хаһаайыстыбалары инники өттүгэр сайдыыларыгар улахан төһүү дьаһаллары таһааттаата. Ол курдук ити экономическай өттүнэн тупсарыы диэн политикаҕа харчы биэртэлээн билигин крестьянскай хаһаайыстыбалар инники диэки сайдыыларыгар улахан төһүү, улахан көмө оҥоһулунна дии саныыбын. Онон бу кини итини таһынан республика чөл олох баар буолуутугар арыгылааһыны утары охсуһууга эмиэ бэйэтин болҕомтотун ууран бу саха омугу итинник куһаҕан дьаллыктартан туоратарга эмиэ бэйэтин күүстээх дьаһалларын оҥортоото. Кини быыбарданан үлэлээн бүтэрэ даҕаны аҕыйах сыллар хааллылар. Ол кэмнэргэ биһиги бары үбэлээн-аманан үлэлээн киниэхэ күүс-көмө буолуохтаахпыт. Онон биһиги ити тура-тура кириитикэлээн була сатаан үлэтигэр-хамнаһыгар мэһэйдэһэр буолуу мин санаабар төрдүттэн сыыһа. Онон инники өттүгэр бу хаалбыт бириэмэтигэр киниэхэ биһиги күүс-көмө буолуохтаахпыт, сүбэ-саргы оҥорон кинини үлэлиирин-хамсыырын хааччахтаамыахха наада дии саныыбын. 81 саастаах Бочуотунай уордьаннаах Осипов Курс Николаевич диэбиттэ.